Dyma'r dyn i hun, Twm. Dyma fo. Be sy'n ddifir yn dweud pan fyddai'n sbio drwy'r papurau newydd Cymraeg a Saesneg y cyfnod, ti'n sylwi faint o fodfeddi mae'r dyn yma yn ei hawlio. Wa, mi oedd o'n ddyn difir, doedd. Oedd. I bawb allan amdano fo. Ond mi oedd hefyd yn ddyn enwog iawn, iawn erbyn 20. Dyna gwir pan atho ar daith i America ac i Canada ym 1923. Felly oedd yn cael ei gylwyno i'r dryfa fawr oedd yn hel bob tro oedd ar tren y stopio. Fel y dyn enwoca yn y byd. A mae'n siŵr bod o'n wir fyd. Wel, mi oedd o, dim ond oedd. Oedd. Mae hynny'n anhygoel i gymaru a heddiw, lle yr holl sylw sy'n cael ei roed i'r celebs, mi oedd o yn wir ystyr y gair. Wel, oedd o'n ar y symer i llefyd oedd o'n cael ei gyfru fel y dyn, oedd wedi ennill ar y fel cyntad oedd. Oedd. Oedd yn dipyn o beth oedd. Oedd, mae hynny'n ddifur hefyd yn dydi, achos oedd o'n cael ei gysidro fel gwleidydd llwyddiannus iawn, nath gyflwyno newidiadau sydd y dal, da ni'n teimlo effeithio nhw heddiw, ond mi oedd na ochr o ddim mor boblogaidd a ddim yn cael ei styrwyd mor llwyddiannus. Wel, yn enwedig yn y cyfnod, dyna ni'n sôn amdano fo rŵan, o pethau'n dechrau suro ac yn benna efalla oherwydd Iwerddon, y syth bim bron ar ôl yr Rhyfel cyntaf. Dyma'r helyntion yn Iwerddon yn cychwyn eto. Ac yn lle bod yn gyfrwys yn ôl i arfer arferol, mi ymatebodd Lloyd George yn chwyrn iawn. A mi roth o benryddyd i y Black and Tans redag fel tai ei ffrwyn ar ei gwar a fi o'n nhw'n frwnt iawn yn Iwerddon. A mi gollodd o gefnogaeth o fewn i blaid i hun, i glym blaid i hun. A yng Nghymru hefyd ymlith pobl oedd yn gefnogol iawn iddo cynt wrth weld beth oedd yn digwydd yn y chwaer wlad fel tai. Felly oedd wrach yr Cymru yn teimlo fwy wrach na dros y ffin yn Lloegr oherwydd o creulondeb oedd yn mynd ymlaen yn Iwerddon. Wel ia. Fwy o siomedigaeth na'r Saeson wrach. Hynny, a wedyn yn y de diwydiannol, mi oedd y gweithwyr hefyd yn dechrau troi'n erbyn o mwy na cynt. Oedd o di penderfynu peidio cenedlaetholi y diwydiant glor enghraifft o hynny na ddewig yn o cynt. A mi oedd pethau newid oedd o blaid lafur ar ei fynyd oedd. A mi oedd na ryw symud yr wrth arddull steil o'i George o redag o wlad oedd. Ond yma yn Llansdimdwy, oedd o yr un mor enwog ac yr un mor oedd. Beth sydd ti'n galw fo? Yn cael ei drin fel sant bron, ysma siwr. Yn ei etholaeth ei hun, mi oedd o'n sant tan y diwedd. A hefyd, o fewn rhyw fyd bach Cymreigiad, oedd o'n ddiw. Mae'r amgueddfa yma'n Llansdimdwy, ond faint o gysylltiad oedd gan David Lloyd George a Llansdimdwy byn, wel, fwy diweddar lle ni fywyd? Wel, oedd o'n ei hen fynd i fyw i Griciaeth. O, wel ei. Ond mi oedd o'n cerdded yn aml iawn yr hyd yr afon, bob tro fydda fo'n dod adra i Efionydd. Mi fydda fo'n mynd am dro ar hyd afon Dwyfor, ac yn mynd i istar lan yr afon, mynd i Sgotan aml iawn, ac yn dod i bentra allan ystyndwy. O ti ffansi dod efo fi a dilyn nôl ei droed o i Griciaeth? Cerdded? Jo, iawn. Yn un car. Oedd o'n cerdded dau i'r gwaith bob dydd Sul. Oedd o? Pan oedd o'n blentyn i Griciaeth. Oedd o fi? A ni rhyw fath o fo. A ni rhyw fath o fo, ie. Dod â papur yn ôl ac yn ei ddallan o. Rhyw fath o chdi.